Jotono phung kaham tei jotono khulumkha. Tini chini Tipra Mothani fifth foundation day, achaimani sal, songchajakmani sal, chini Tipra Motha. Boni bagwi Tripura hani jotto lukurokno ani kha kaham tei khakchangma tei khulumma yapharo tei bubagrano bo haino ani o message ni bisingtwi ani hamjakma yapharo tei khulumma yapharo bubagrano bo. Kok khe omo hai, bisiba swkango kwbangmano dophano twinai samung khainairok kwbangmano party khlaikha, kwbangma ABCD A to Z khlai laikha, kwbangmano chini bisingo thansa kwrwi wngwi nai party kwbangma jar jar tukra tukra pan, abo ancholigo wng thangkha. Bubagra omono nugwi chini omo hai khe tongkha hwnkhe o hani chini Tiprasarok sakni odhikar, hani khomta, chini odhikar kwrwi kha, wngrwk wngrwk wng tongkha. Chini bororokni bichar, neijjo bichar maya wngwi tongkha. Bwrwi bwsarok romphrejakmani, abono khorang tisanai Tipra hao leader rokni bisingo khaklaimung kwbangmano party ancholik achaima nugwi bubagra bo Tiprasao, Tiprasani bisingo Tipra hao thansa wngwi nai, chwng omono rokha khayani, omono narwknani bagwi bo tini omo hai salwo tini bo o hao bo khorang tisamani sal. O sal wngkha itihaso kwrwi kho hani bubagra ancholik khainai o salono bo Tipra hao Tiprasarokno thansa wngdi hwnwi nai thansani khorang kotor khlainai bo nok huk yakarwi sakni rang ri no khibiwi bo Tiprasani bisingo kami kami thangwi lukurok machaya manungya kwrwi rokno chubawi bo tini thansa wngnani nangsinai hwnwi nai ongkharmani sal o chini fifth foundation day tini bai hwnkha khe pas bar chini o foundation day wai ba wngwi tongo. Boni bagwino ang kok kwcharnani muchugo chini o hani lukurokno chwng phaidi bubagrano loge rwnai, bubagra chwngno rang ri norok kale khai ano rohor de choba khainani hwnwi bo saya, bubagra chwngno norok bebak jagao no bebakno norok ani logeo phaidi, ano loge rwdi, khorang tisamani ani loge khorangno norokbo khorang yachakdi, o kokno se bubagra tini Tripura hani Tiprasarokno jotto lekha kwrwng, lekha rwngya, rang ri gwnang jottono no bubagra equal khe nugwi bo Tripura hani Tiprasarokno o hao gonotontro desh, Bharat hao gonotontro desh phano equalism kwrwi kha wngwi tongkha. Oro tei kaisa dopha, tei kaisa dophano bo swklwgwi ba sason khaiwi tongmani odhikar, hani odhikar kwrwi wng tongkha. Chini administration chalokmani odhikar kwrwi wng tongkha. Abono nanani bagwi bubagra tini fight khai tongmani, o fight khai tongmani khorangno tini tisamani ni o sal. Boni bagwi khakchangma tei khak tongthokma yapharo, boni loge loge ang lukurokno kok kwcharma muchugo, tei waisa jottono bubagra logeo phaibaidi, jotto sikla bodol phaibaidi, jotto buma bodol loge rwdi, jotto employee khainai tei jottono oroni o tang chanai jottono bubagrano loge rwdi. Ang bisas khaio, ang poito khaio, bubagrano chwng loge rwkha hwnkhe chini permanent solution, chini o Tiprasani yok sama, Tiprasani odhikar bebak jago wngnai hwnwi ang bisas khaio, poito khlaio. Aboni bagwi bubagrano haini hai hambai, bo omo hai khe Tiprasani bagwi samung khaimani bagwi aswkno hambai, jottono khulumkha haini hai, jottono hambai khulumkha, hambai.